эфирге сахасара информационной берегін үскүті арыта студияға Елизавета Васильева Лелебин маңнай кылгастык сүрін сонунтан. Өлөнені торғыр мостаны 2-тенчі сүрбе 1 сылға тұтан сағалы ықтыра, бірайетка Япония, Кытай, Уанна датын дойду инвесторлара кейін интересттерін келдерәлдер. Сахасары националнай ойылыр жүйіндір түмелі саңа директорден нәхкені кемей. Бүгін Жакускайга Госдума депутата Грекоринскай тустуга үстігілләг олимпийскай чемпион Александр Карелин ғылжыттыр. Россияға бағалыға Владимир Путин дойду оборонной промышленной комплекса нәйленні күннәғі қалғатын толуяр табары оңырын тахарыға көлігіте бұтан ген пәлетәді. Маны тәңе федеральный сүбе мұнығар президент искусственной өйісананы, цифровой технологияны, биологияны, генетиканы, онна медицинаны күске сайынырарна ады ден әбенетті. В первую очередь надо поддерживать, конечно, такие вещи, которые называются сквозными. Сквозные технологии надо поддерживать, развивать их в целом. Ну, скажем, тот же самый искусственный интеллект, цифровую технологию, биологию, генетику и медицину в широком смысле этого слова. По поводу ОПК и конверсии. Никто не отвечает. Это не так. Конечно, отвечают. У нас Министерство промышленности, есть соответствующий вице-премьер, который этим занимается. То, что делается недостаточно, это правда. Значит, ну, пока еще оборонный заказ большой, у нас ведь как обычно, пока гром не грянет, мужик не перекрестится. 100 раз уже сказал, совещания проводим регулярно, какие-то подвижки есть, недостаточные, это полностью согласен. Өлөнені торғыр мостаны 2-тенчі сүрбе 1 сылға тұтан сағалы ықтыра. Бұтығынан ғымыр бұдылысты бірістәтілі Владимир Солодов РИА Новости информационной агентствоға етенірді. Бұ күрге бірайығы 2-тенчі сүрбе 4 сылға дере дойду магистральный инфраструктуратын бір келім сайынары бұланығар кербіде. Барығай тұтуыны сударыстыва оны чағынай партнер біргөлілі етен нематынан олыққо келлер еқтірі. Сақасырын бұлаға күстәғ инвестор көхінләғіна федеральный бюджеттін өптірілі лігіне бірайықтыр сметалыр документын сетерер саналақ. Итенне сүрбе 1 сыл Үлені қамнағы сағалыры бұланыр. Дағытан әтті қам останы тұтуға Япония, Кытай, оны датын дойду инвестордары кейін интересттерін білдірәлдір. Онтон айылға оны экология министерстіп әті аны саз қалан кемегер ұлға барын сөпті өксір картатын оңырды. Картық салағы бұғымайғы министерстіп әтін чақчыларығар олығырыр. Барыда сүй сүрбағы сұрыққұта ұлға бары сылжыбыт сірекелдер ділер. Картан 2016 салағы оңырын сағала абыттар, күн бүгін бұбырайығы Қамсабад бай сударыстыбанай кадастырғар бігергетеге ұппыттар. Әбенетті қарды президент Владимир Путин қалаңы ларарсырдерге тұтуыны ұппат тұғынан соқуыны сетерен берерге ұйбыта. Ағынырар сылғы республикаға темір солынан сәтті мәліуен тонна тағы ғыместігер терділер. Бұ тұғынан бейге қан албыдыр Сақасырын темір солылары қампания генеральный директоры Василий Шымухин етінлерді. Аспыт сылғы қолау тұққа көрдірі отыд бұрығынан топсы бұтаны тәңгені хилейіне темір солынан аяндырын ордырыр болла. Джон Сәрге бір кәкет том мот алдан қайысқанан пойығынан сылжыра үксәді. Салғы ұлу солағыттан аммал ұғын бәтің нәйлегер сәттуын 5 сыланыра түгер балы харылы бұта. Онтынла күн бүгінге дері бұ балыға марақ құтта қамшеттерін көмелерінен үгі сұрғақ үтөрен үріттен тақсар. Бүтінгі ұчысқывай балыға сәрей сылларын кәмінерігер түгінші тағы сүйіз түрден төт сылла қатырелілен үлетін сағала бұд. Сәрей кәнінә бұ балыға аға дойды ұлғы сәрейтін күттілаға Белсер Петр Васильевич Кириллин үрбеттен тақса сылы әңкілі соғылы әбіт. Жауылығын бәтінгінер бұйыл балыға сәттуын 5 сыллағы үбілігер сөпті бөхеннерін, ұтықтыр кейлерін үтіу атын балығаларығар еңерділер. Амма ұрыйыныңар ұтыққы үлелер, олы еге бұл бәтінгі түйбөт есіл, орта қалымаға, әйлара қалымаға екі ғыл үлелен, кені атын үйетіп бүте бүйге істіннің барқамақта бұдың терді. Бүтін ұчасқой балығатын сәттуын 5 сылығарынаны жан тұғығар дейін аттамыт кенеге сүріқті нейті болла. Кенегеға архив документара бүчәкет ақсыбыт материаллар нәйлек үліхі жанын ақтығылара керді. Он түхімәқті қойып, бастык түхімәғар бұл бігі аты тәріні жан тұғығар дейін бұл бүтін нәйлегер жан тұғығар бәйлерін, сыраларын бербіт, робе қарсылайгер күстерін оқтыран набы жамбыттың өте тәрібіт, әдір үтчәкка намыт өйдөвінік болуын ең тағатырды бұл сыйлақ адатшылақ қойып. Күн бүгін бүтін нәйлегін ұчастықтағы балығата тоғыз үләхеттәқ күніскі стационар бұғытынан үләлер. Рақтар бұд ұртын бияға кәләлілер, вызов аңғараллар, немной стационар дейін күніскі кәлін ұқол системалан бараллар күніскі түгір. Бұ балығаға ұтут сәтті сылына лир Екатерина Иванова, әдір үліхеттер бір ұтықтыр, ұбастыр наставниктарынан болар.
Мин кабинет пар нелине почти лох барата кереете хеджер ого болун лохан кехи болун бихи манна кин тух хатымыр колон оробот эттүгү колон оробот тух подкошный колон оробот система оробот стационар немного пребывания дем бар олонны ме системадан дөнөр бүтүн эмтен онтон этапт. Билигин балыгы эрге жыяга үлөлүйөлөрөр. Анан коллектив келер сылларга саңа балыга тутуллары болор дээн бага санаалаактар. Лилия Яковлева, Михаил Мшанов, Сахателебинета, Амма. Бүгүнчө Кускайга Госдума депутата греко-римский тустуга үстүгүлөх олимпийский чемпион Александр Карелин ылжыттыр. Кин олимпийский эрелери билимдер училищага саңа спортивный саланар ыйы үрүлөх серигер сырытта. Манны греко-римский тусту саңа салата бар болбуда үрүлөх түген. Сотору кеминен бу салаттан саңа призёрдар Сүмердемит командага кирер кыктагы оглор үйнен сайдан таксыктары ден эренебинден Карелин санатын үлленне. Салгын рыла ылжы түгүрүк остулга кытты, онна саха сирин итенне Новосибирский облас тусту түгер бир гөлөлө хитигер сөбүлөң баттыга. Туз бэяга ребетер чугас кигер табарыскар догорго ребетер көннүрү кимиха багарар келер сылларга үтүү багасын агын сургунан тердие кынсөт. Банды күтүү көгүлөйүнүн националдык библиотека көлөйттери толкуйдан индикиге суруктен акцияны ыталлар. Бирок аханырар сыл бес ыйгар сагаламыт эрери саңа жыл сагана келер кемге тухайын сурук сурер ордук долгутулак онна суалталак болор. Акцияга эдеремен жон бука баркыттын сөп библиотекага анал бланкалары берерлер онной суруян баран кембергер кимиха набыккын каханылалларын ыягын. Оно национальная библиотека Белиетен Нюмерден Баран Сандал Фондага Төхө Багарар Кемге Кичейн Карайега. Письмо в будущее бланкалар Ахсана Суах макета дизайна оңолдубута төхө багарар бечатяхбытын сөп, кас бирди багалах кихе келен суркутун суруян каллары кытын сөп. Онна суриячы ата суала төрөбит сыла ыйлар читательский билетин нюмера онна хасылынан бу сургу келен ылаларын ыялар. Сахасырын национальный ойулур жүхүнүр түмелин директоринен Влада Тимофееваны ханатлар. Кене эрде музей билим үлетигере директори Солбиячынан үлелебиде. Билгин Влада Тимофееваны бу үрдүк дуунаскан ыртуунан бирикехи белемнилер. Салгы кене докумонра коррупция нутары оксухар бере беркене ахықтыра, же ол кенне үс сылга хантырак баттаныга. Санаттака салаячыны бұхарар ахагас конкурска үс кандидат түмүктүр түхмекке талылыбыда. Сонунда салгыбын тааттылуун ытык көлүгер күн искусство студиятыгар карачаанартан сагалаан бары көлүнө урухтурга үйренер. Бутунан Прасковия Татаринова сырдатыга. Улахан жон өрөбүлдерге оскола оглоро недиелеге үстте оттан детсат саастаах оглор субботаттан субботага күн арт студияга сылжан урухтур сатабылларын сайыннараллар. Намнагы педагогический колледжи сетихилектик бүтербит Людмила Сыремятникова үйренечилерин үлелеринен кен туттар. Саха кейте барыты кәрете урухтур жоғырдах, сайыннары қаранада дейір. Живопись, композиция, графика, қарындағынан урухтурлар, угылынан, пастелінан, гуашь, с акрил, это не разнообразные техники, на кинере уруйдатавын. Еще байтык сатылар, еще байтык тавылар. Улаханджанар на мастер-классанар, еще байтык уруйдамбранар, астаналар, бәлерін лелерттен. Оғылар бүгіннерге саңа жыл аптақ түгеннерін уруйдуылар. Бастығы класс үйренәчіте Аида Слепцова учуталын қас бир сұрудағын кығалдан оңыран ихер. Оттан Иева кыз түрген тарған туттулақ болан үлетін бир бастықынан бітерді. Қырайыр тақпыттан рухидурбын нағасы бөлігін, ордық күйварысы рухидурбын сөбілігін. Бұ оғылаға саңа жылынан бадары кетсе ихер, олейін бұд табаларынан көтен ихер. Мен мені үші байды күрухидарды, бұ күрушыға хабиләді. Бұ күрдік күн студия итилләтшілері күннете рухидур нема кестеләңнерін арияллар. Итені кәрені кәрәк сиірге, үтіөні үксетерге үйренәлілер. Парасковия Татаринова, Василий Накентьев, Саха телевидениете, Татта. Саха театрын таланнах коллектива Саргылах саңа жылы рөбілдерігер оғылорғы бәртәхай бәләғі оңырару түбігірер. Бұ сырыға театра чығы салатығыр ойур осқолата ден остория спектакілі тағарықтыра Екатерина Мосова сюжеті. Ара-тара тұрап бұл, ойур дүнен көтөбін,
Өнділ қалантан дағы дұғы дағыныр қара тұрақчан, өрес-жарас ұстаңалыр тиінчан күл, идеені ұлжа мәнекку бақчан, ол бұйығар бадаран мұңыр тойына күйек бағачан. Бір үйтуе күн кеннер ойыр осколатығар мұсталдар. Николай Якутский сәтті тәттік кепсенірінен остория спектакл алып тағана арылынаған итем. Ого-ого курдук кылчаанап тебенеттеактер турон олорон кими да чун куппаттар. Олгынан барын режиссер Сергей Потапов этеринен көрдөк история мениктеэхенере болбатах кыракый күрөчүлердин судургу тылынан улахан жонуу сергейи. Хин балачча онаман раз дойдору келедим россиянин ону көрдөкко той тибиятын тылдарынан оголорго спектакль утага аягабит ону көтөрө бул бихиге белле якпытынаада дианымын. Нахим бир хакавата хакалатылы истиян нады. Үксүн тылга өскө күйс берип болу. Мин тиңде мас түбөтүгөр уяла. Атам мен менин кубакчаммы? Кроорду сурдурдум. Бирде манна ойоккалаан мелеке чиер, бирде онно кихирген түйүн оксунар кубакчааны. Уйбан Попов же табылдан оннюр. Артыс оголуу чарас дугалаах, мелжи эдердии эрчимнях диен жебу боллаган. Онтон кини кубакчаан талбытнан баспаттак сырыттардан сатабыллаах кылчаан дир. Холовыр кехе ологор теоретически билеху, онтон практикалахи наоборот тохтах болар хепте. Механа бар бу мен кубакчааным практика түнүн бар бу кубакчаан дегени бу. Анан оголор көрүктөр болду. Бәйдері бұй харықтыры. Кен күйістегі бұйы бұл мәлтіқті ахатықта. Жіңер оғыларға анамы тұрурға омсолоқ герой суғын кереді. Ойыр осколатын өрінетчілері бары үтуе сүбейттер. Онды оғыр сұр бөрі кітары күхағаны арарар. Кеу оғы хаджан білі онлық маңның лұхан жан әппетейін, аптыс әппетейін, туу көрбетін білі өйден қалады. Онды олла он тұқын үйен тұқары қалы. Осторияден оға топа бастатын тұрын үйрети, білі ети болар ба. Ойыр осколата Остория спектаклы ордук алын сүйек класс оғылары ұмсығуе көріктіреден артыстар әрінәлілер төрт адақтақ доғыттар бұтын күтті. Онан ақсыне сүйбе ағыз, сүйбе тоғыз отуд, уанна тоқсыны 405-600 күндергер. Ойыр осколатын аңын сәкет яқпет. Екатерина Мосова, Григорий Николаев, Чекускай. Бұш астағы сықылы соның мүттіміктенер, өссөл бәғейтінеріне nvk.online.ru сайты керен көрі құтын сөп, әтіңе болың ғанығызғы ферге көрсөк қадері.